JCB-kora an·ching sakantian ma·sia, indakeming ia JCB-ara maini gimino gimik JCB-ko nikon apsan colour-nikosan nikna man·a. Gipin anthem git-ko Jana Gana Mana ia git-kode, indakeming ia git-kora sawa seachim. Ian dagitdakgipa facts-rangko anga da·al na·songna ra·baaha, jerangko na·song uie ma·sie an·tangni knowledge-ko baridabatangna man·gen. Indakeming rimchaksoa na·song sakantikon angni channel-ona, indakeming ia gitalgipa video-na, angni bimingin Dobelson Disangma ong·a, indakeming ripengrang na·song nienga angni YouTube channel Oye It's India-ko, indakeming bang·a waste ka·damgija, hai an·ching indide video-ko bon·aona nina. Fact number 1. An·ching sakantian, an·ching India-ni national anthem git-kode darangan ma·sia, Jana Gana Mana ia git-kode. Indakeming school-rangoba ring·aniko aro ong·jaode na·song basakoba somoirango ring·anirangko knaenggen ba an·tangba na·song ring·enggnok. Indakeming ia Jana Gana Mana ia git-kora sawa seachim. Ia git-ko segipani bimingkon minga uan Rabindranath Thakur. Chong·motan ian ia Jana Gana Mana git-ko seachim. Aro iasan ong·aigija na·song sakantian Bangladesh-ni maiba anthem song-kode ma·sienggen, jean Amar Sonar Bangla. Indakeming ia Bangladesh-ni national anthem song-koba uan ia mandean seachim. Means de Rabindranath Thakuran seachim. Indakeming ian ong·a fact number 1. Fact number 2. Te·rik aro te·gachuko production on·ani ba te·rik aro te·gachuni giminode uan an·chingni India rank number 1 ong·a. Uan degen dud ba milk-kode ma·sia, indakeming ia milk-ni giminba uan milk-ko products on·ani giminba uan an·chingni India a·song number 2 rank-o ong·a. Indakeming ian ong·a fact number 2. Fact number 3. An·chingni India-ni Padmanabhaswamy ia temple-kode darangan ma·sienggen. Indakeming ia temple-o uan ge·dok walls-rang donga. Chong·motan ge·dok walls-rang donga. Ia walls-rangko uan 5000 bilsirangni ja·mano uan 2011 bilsio uan government, India-ni government uan open ka·aha ba pe·e niachim. Aro wall pe·aoniko ja·mano bilongen iano 100 millions tangkarang aro treasure-rangko man·achim. Aro last-gipa ge·sa do·gakode kulina man·jachim. Ge·bongakosan uan kulia, uan degen ge·sa last-gipa ge·dokoni last-gipako uan kulina man·jachim. Aro aganani kride, report man·ani kride uan ia do·gako uan dege ramramari kulina man·jawa ineming agana uan. Montrorangkode na·song sakantian ma·sia, Jantar Mantar dakgiparang ian dege dakgipa nanggen ineming agana iako kulina. Indakeming ia montroko mingani agrede uan kulina man·jawa. Aro ia montroko darangba uia dongja. Uni a·selo uan jegita joton ka·oba uan iako kulina man·jaha, uan degen donaiaha. Aro by chance future-o ia do·gako ba ia wall-ko kulina man·ode uan India da·obatai billions-rangko, 100 billions-rangna bate tangkarangkoba man·gen ineming aganenga. Ineming ian ong·a fact number 3. Fact number 4. An·chingni ia a·gilsakni highest cricket ground an·chingni India-on donga. Chong·motan ripengrang ia a·ani, ia a·ja jegitaba dal·a urangoni highest peak ba chubatgipa cricket ground uan an·chingni India-on donga. Uan Himachal Pradesh-ni Chail minggipa song ba Chail minggipa cricket ground, jean 2444 meters-rang donga. Means de indita chuao cricket ground-ko taria. Indakeming ian ong·a fact number 4. Fact number 5. An·chingni India country-ni Bihar state-ni uan Purnia minggipa district-o ge·sa song donga, jekon minga Pakistan. Aro uan degen Pakistan a·songoba uan Bihar minggipa ge·sa biap donga. Indakeming ian ong·a fact number 5. Fact number 6. Da·oni India-ni flag-kode na·song darangan ma·sia aro ninanderegen nika ineming. Indiba, re·anggimin sal somoirang India freedom ong·na skang India-ni flag-rangara nina mai dake nikachim. Chong·motan ripengrang flag-rang, indakeming ge·sa ge·gni ong·ja, flag-rang ineming aganan nanga. Freedom-na skang 1907, jeko aganode 1907 bilsini flag-ko nibo, ian deregen nikachim skanggipa India-ni flag. Kosako iano dongachim uan ge·chet mongnal pul bibal uan degen, na·song iano niken uan jatchio Bande Mataram ine seaniko. Aro iano na·song nikenga ka·mao sal jajong donganiko. Uni ja·mano 1921 ba 1921 bilsini flag-ko nibo, iakai na·song nikna man·enga. Indakeming ian ong·a 1921 bilsini flag. Aro iako uan Gandhi's flag ineba ma·sia. Aro uni ja·man 1931-ni flag-ko ia na·song nibo, jekon minga Swaraj flag. Iano on·tisa design-kosan dingtangataniko na·song niken. Aro uni ja·man freedom ong·aoni flag-ko na·song ia kai nibo, ian ong·a an·chingni da·oni flag, jekon Tiranga ineba agana. Aro ia flag-o colour ge·gittamrang donga, jean saffron, white aro green. Aro iarangni miksonganiba dingtang dingtang donga. Uandake na·song jatchio niken iano circle dake, gol dake teming uan iano 24 spokes on·arangko. Chong·motan cycle-o jekai spokes on·aba mo, uandake ianoba spokes 24 on·aniko niken na·song. Saffron colour-ni miksonganin uan bilaka aro ka·dongani, aro white colour-ni miksonganin uan tom·tomani aro kakketni. Aro green colour-in ong·a fidelity and agriculture-ni aro uandaken tangbangani, jeko aganode growth ong·angani. Aro jatchio 24 nikgipade uan kanta 24-ko uan miksongani. Means de ia gimikko chaneming uan miksonganiko aganode 24 kanta uan tom·toma, bilaka aro ka·donganio an·chingni India a·song uan growth ba tangbangangchina ine miksongani. Aro iasan ong·aigija ia spokes-rangni dingtang dingtang meaning-ba donga. Andakeming ia kai na·song nibo. Aro ia miksonganian an·chingni India-o songdonggipa manderango ia miksongani dongna nanga aro donga. Jerangan number 1, love, number 2, courage, number 3, patience, number 4, peacefulness, number 5, magnanimity, aro number 6, goodness, aro number 7, faithfulness, aro gipinrang ia kai na·song nina man·enga. Andeming ia mandeni miksongani, mandeni quality ming 24-ko iano miksonge dona. Andeming iano fact number 6. Fact number 7. JCB-ara maini gimino yellow colour-kosan an·ching nikna man·a? Jegitaba JCB-ko an·ching nikenga, uandaken gimik JCB-kon yellow colour-kosan nikna man·enga. Normal cars-rang gita dake maina an·ching dingtang dingtang colour-rangniko nikna man·ja? Aro ia JCB-ni full form-ara maia? Da·o an·ching skanggipa ma·sirangskana maini gimino JCB-ni yellow colour ba dereke colour-ko nikna man·a. Uan JCB-ni uan yellow colour ong·anide uan je ripengrang, jegitaba colour-rang donga, ua colour-rangoni uan yellow colour-san uan an·chingni mikronko attention name dake catch ka·na dakchaka. Aro uandaken je colour-koba na·a chel·aoni nibo uan yellow colour-kosan bang·bate niksengbatgen. Uni a·selo uan baksana cars a·gilsako uan normal aro special cars donga. Means de car-ni types minggni donga. Jekon normal car ineming jakkala jekai bike, cars aro una gri truck, bus, normal indirike dakgiparang. Uandaken special means de uan jekai JCB aro crane aro uandaken school bus aro una gri hydra iandirike dakgiparangko na·song nikna man·gen. Iarangon ong·a special vehicle. Aro uandaken JCB-ni full form-ko aganode uan Joseph Cyril Bamford. Jean iako JCB-ko founder ba JCB-ni CEO jeanchim, ian ong·a JCB-ni full form. Joseph Cyril Bamford means de JCB. Deming da·alni video iasan aro grongtaina next interesting video-o. Deming na·song video-ko namenikode like aro share ka·atbo na·songni ripengrangna. Uandaken grongtaina aro next interesting video-o. Dem sakantikon mitelan baksa A·chik a·song nang·na rasong.